Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel nangtum subscribe kelang subscribe ik phitha. Non abang lale yo. Ong Jinu lapen Ong Jinu a girlfriend, akimi girlfriend lo don atum. Alanglitum upcoming video mate upcoming album alanglitum shooting ko bahaini. Ong Jinu si chepulo, lasi neli kelangji aphan excited lo don atum. Langmepik an nini ke. Ong Jinu pen chelonpik anji. Hala nini abang ta kroi alo ke. Hala nini sarpi abang ta amunpi pu chekam ilo don atum. Lasi Ong Jinu pen nini chelonpikji. A video ta latum shooting lote chelonpik anji lasi. A video nangpaklang pon chompo don atum de ho. Lasi non lang upcoming actress a video kelang lo de, lasi non neli, lasi nangtum nanglangdun don atum. Wow, chetovar jinset actress eh. Wow, chelonpikji Ong Jinu pen. Langmesen. Wow, Ong Jinu ta Umrongso view lo paklang pon det lo ja kelang pon eh. Chelonpik an Ong Jinu. Spec chethon chelonpik lapen kedam ta chelonpik an bahaini ta perfect lo. A view ta Umrongso mare hit detlo Ong Jinu laso a reels video ning dokpik. Lapen bahaini ta chelonpikji, nanglitum mo album ahok hak shooting det pulote chelonpik anji. Lalo. Anke pu alangli abang ta make up bo, make up ta thek anke nangliphan ta nang make up pame lote, alangli ta che make up pame lote, nanglitum bahaini ke chelonpik an pu lalo. A video juda lo don atum jo. Langmesen di a video ke. Lasi nanglitum album akimi kelangji aphan neli ke chonghong dinglo. Ong Jinu. Never give up. Kardom Karbi Anglong. Neli ta chepanangdun Ong Jinu de. Nangli chepanang ekdom ahir do chepe enjoy aret si neli ta chepanangdun ningtung du ke jalo. Nangli chepanang thek man interest pik ja de laso video kelang along Umrongso dam along lapen. Laso a reels video ta langmesen nangli ke acting ma excited lo mane reaction video nangkipidunji aphan. Lason jalo. Ke nangli te ingnek kon bom sam bom bom ti interesting tan bom pare lason neli ke ning dokpik lason a video kaselam atum aphan. Mane aning arong klang pen kaselam a video ke lason ning dokpik ano. Lalo. Labangso video alongsi nanglitum langmesen pote like, share, comments pivek tu don atum de ho. Lasi pini video abang ke la-an lo don atum, dome thakme en. Kardom.